Samung tangchanairokni kuchugo kanani lama bathakjak, aboni bagwino jolilaijak baniya khainairok. Koilasohor bwkhasteni Monu twima ganani bolong tangbedek habanokni simi Monu twimani yakhwrai jora twi ban thejakmanono twiwi tei babaisa phasingo watwi molo aulino twi lommani yakni banchirinani chaitokmung tei saimanjakha amchaini khungba chitham phalnokni ajimung kwrwi hinwi. Talsa romwi lama hamya wngma bai painairok phai manliya, aboni bai phalnairokbo haino phalwi manya wngwi tonglaikha hinwi sajakha. Aboni bagwino Koilasohor Merchant Association ni tangphang Osim Palni yak romwi amchaini naikolphangni thani swimung bwlai yapharlaikha. Khoroksa phalnai Abhijit Debnath mungwi sakha, amchaini naikolphang bai kok salaima yagulo daitino abono nainai hinwi kok rikha. Haiphano baniya khainairok kha mithiklaijak, abo bwswk jora twi samung wngno hinwi. Amchaini naikolphang Pradip Sarkar sakha, baniya khainairokni kok abo nangmani tei abono daiti daitino naijaknai hinwi bo kok rikha. Tei bebak phaisikno naichomwi samung tangjakna wngthung hinwi bo amchaini lukurok sanlaikha. আমরা forest office road, মানে নদীর ব্রিজ থেকে forest office রোডটা বন্ধ বিগত 32 দিন ধরে। আর আমরা এখানে দোকানদার আছি 53 দোকানদার, আমরা রুজি রুটি পুরা বন্ধ। এই কারণে আমরা স্যারের কাছে আইছি, স্যারে আমরা সমস্যা সমাধান বুঝছে এবং কন্ট্রাক্টর মান্নান তারেও ডাকাই আনছে। আনার পরে কথা দিছে যে এটা সলিং কইরা মানে যত তাড়াতাড়ি পারে, যত তাড়াতাড়ি পারে ইমার্জেন্সি ভাবে এই রাস্তাটা ঠিক কইরা দিবে। এতে আমরা খুব খুশি যদি রাস্তাটা হইয়া যায়। যদি না হয় তাহলে আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে যাই। কতদিনের মধ্যে এই রাস্তা ঠিক করার আশ্বাস দিয়েছে? মান্নান কইছে 4-5 দিনের ভিতরে এই রাস্তা ঠিক করে দিবে। কতদিন ধরে? আজকে থেকে সে মোব লইব এই কাজের জন্য। কতদিন ধরে এই সমস্যা? সমস্যা 32 দিন ধরে, একদম অ্যাকুরেট ভাবে কইলাম। আগে জানাইছেন? হ্যাঁ, জানাইছি আমরা মৌখিকভাবে। জানাইছি সাংবাদিক। হ্যাঁ? আপনার নামটা? আমার নাম অভিজিৎ দেবনাথ, এখানে ব্যবসায়ী আমি। তা রাস্তাটা কোনটা কোনটা খারাপ হয়েছে? হ্যাঁ, রাস্তাটা খারাপ হয়েছে নদীর ব্রিজ থেকে forest office road দিয়ে একদম খারাপ। খারাপ বলতে আটিয়া যাওয়া যায় না, এমনকি এখানে কোনো স্ট্রিট লাইট নেই, রাত্রে পুরা অন্ধকার। এইটাও জানানো হয়েছে, কিন্তু ওখানে অব্দি লাইটও জ্বলছে না। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang khuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.